Рей. Ең алғаш түскен күні мен ұйықтаған жоқ, мен өле шығамын деп ойладым. Жан талас. Ауа жетпей, көмектесіңдер дейді көз алдында. Олдан келер түк жоқ. Шарасыздық. Ертесіне таңертең жағдай нашарлағаннан қайтыс болып кетіп отқанда науқастар болды. Мен ол науқастар уақыттарын өткізіп алған. Сағыныш. Екі ай болды. Балалар сұрайды, сағынады. Осы тезірек аяқталып, аман есен үйге қайтсақ деген ғой. Екі жарым ай бойы отбасын көрмей, індетпен арпалысқан дәрігерлердің бастан өткергендері арнайы репортажда сейсенбі кешкі сағат 21:00-де.